Bwsalani kailai pandao thwikha buma, Teliamura thana bai khopjak Gamaibari amchaio o patimung patikha. Thwinai a bwrwini mung kha Hemlata Das, patimungno twiwi sawi mankha. Gamaibari amchaio tongnai Monindra Das ni bihik thwinai Hemlata Das mentally unbalanced. Bihik bwsai tei bwsala okra kaisa nogo tongo. A amchaini tei kaisa nogo tongo bwsala kusu. Swrangsalo bwsala kusuni Kailaibari. Swrangsalo aboni wngwino bwsalani Kailaibari-o thangkha bupha tei bwsala okra. A jorao nogo saichung torwkha Hemlata Das. Phiyaba jora kisani yagulo nugwi mankha je Hemlata Das unconscious wngwi kwlaijak. Aboni logi logino Hemlata Dasno Teliamura bwkhaste sakam nogo twlangwi thangkha nukhungni borokrok. Aro sebo khwlaiwi tongnai doctor Hemlata Dasno thwikha hwnwi sawi rwkha. আমার স্ত্রী। কি নাম? হেমলতা দাস। হ্যাঁ? হেমলতা দাস। হেমলতা দাস। দাস। আপনার নাম? মনীন্দ্র দাস। কোনানে বাড়ি? গামাইবাড়ি। কি হয়েছে ঘটনা ওখানে? ঘটনা হয়েছে আপনার ব্রেন খারাপ আছিল। আচ্ছা। এরপরে হচ্ছে আমার ছেলের বিয়ে, ছোট ছেলের বিয়ে। আমরা দুইটা বাড়ি। একটা এই আমিও থাকি, আমার বড় ছেলে আছে। আর একটা বাড়ি হলো এইদিকে। এটার মধ্যে আজকে বিয়ে। ওইখানে হয়েছে। আর হঠাৎ করে আয়া দেখি এই অবস্থা। ও, তো হাসপাতাল ডাক্তার কি কইছে? ডাক্তার তো ইয়ে করছে। মারা গেছে না? হ্যাঁ, মারা গেছে। কত হইব বয়স? 40-40। Postmortem khlaimani yagulo mangkwthwino bini nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha. Phiyaba bwsalani Kailabarini salo buma thwimano kitingwi belai kheno uanalaijak amchaini lukurok. Patimungno twiwi naicherwi tongo tabuk police. Bureau Report, Kok Khorang.